Rietari anankoro kwesta. Ndubi. Nsogeta bisembe bwana na bisembe ali mati. Bono na so mwana ominto Isaya. Oyo sira chusi ne anotwa naenda mang'ana atokeire. Amang'ana ya bono atoreteire omochando omonene ase eng'encho ntomanyeti kegenderete ntomanyeti ekere. Kwa sababu chusi iga iyo omokori emeremo cheni ominto naitwa oyo mosubati omwabo. Naende bono cheni ominto twarangeriwu nkare echiro oreti kogora amananasi. Nkare gwakirwa esimi nchuje nyomba ya cheni yangire koyoka. Ngochi komioka ngochi goika nkanyora enyomba ya cheni ominto amaene nesiekire bono abanto baichire abanto baichire ngacha kobuga Nyasaye one. Ninki gose eke kiagera giatokea iga. Cheni ominto. Cheni ominto bono konyara taranyo bono omochando onye bakare kona kuomana no inki gose baromane onye na emigondo barabune inki rende bono tokomanya. Ase eng'encho korwa ekisa kiakabeta iga cheni tarenge ase ekisa. Bono cheni ominto tinkomanya ng'a na omogondo omoita omogondo oyo omoita na echinyomba echi abana gaki nobe tosomia abana bao Nyasaye oyo otoire chinguru abana bache baturusia ase emechando. Lakini Nyasaye oito na omuya. Tiga Nyasaye atokonye cheni onye na omogondo omoito Nyasaye omanyete. Lakini buya iga omogondo oyo oranyore noro obabeire bakona kuomanera. Nende ng'ondogete. Pole sana. Nche ngurukwana oya ni Ndubi. Anse itonde. Bono magana atingonyamanya buya. Ase eng'encho nche ngwakirwa esimi kwanza kamati yane ntokwanete nere togakwanera esimi buya arenge. Bono nari ngocha gwakirwa esimi na omwana oyo Esther ng'a baba nyoka gocha cheni ominto taiyo. Korwa abwo timanyeti naende timanyeti eki ndatebe bono igo tokumetie nonya noyo okoretwa ebi Nyasaye ore igoro ntafini. Naende emanyekani obonene bwabo bororekane ase eng'encho Nyasaye ore moyo. Na abana aba atigirwe chintaka na Nyasaye nabarende. Lakini oyo ere okorete eke Mungu alari. Chegaki timbwati egento nkobatebia abanto baminto. Cheni omong'ina okonya kooni ching'eni abwo orati working. Ogokora ebinto biaye. Oonirie obong'eni igo basomirie abana abanto baito. Tari monto bare koenda kogura binto biabo ng'a bache gosomeria abana babo. It is because of hard work. Tiga Nyasaye akonye amang'ana. Nki ndatebe Satan is a liar. Saitani na omong'ainereri mono. Tinkomanya inche bono egento kegendererete oyo obwate ebitina biaye ine Nyasaye takomoorokia naende nkororekana are bobisi. Nyasaye akorangeria ng'a call upon me I will show you ebinto biria bibesekanete and we know very soon and the soonest is going to show us. Aya na amabe. Amang'ana aya na amabe inki bono torateba gaki amang'ana aya na amabe gaki ni vile hatuna uwezo ama ni nini. Ori omonto ori ogokorete egento keria I think are mwathani omorogi ngiraini na abagusi are mwathani omorogi. Omorogi naende amentete ebinto gete timaitimbire bi. Kwa sababu kisha okorora anti na strained buna batotebetia bamonyorete akichomeka abokorora alikuwa ameshika mikono hivi. Okorora ngo straga arenge maybe kama walikuwa na nyonga. But egento keria anti akoreire nekebe naende we were like abagambi mbara polisi nere moina mbaigwete kende neba noe nanti ochire kong'entwa nakurete noe no omwana oyo ominto oraire naki ataigwete buna anti okurire nkong'entware mutoto wetu akusikia mpaka ekere ebirore biatirari nari omwana ominto atabanaine koruborere ntokomanya igorete omorango igoire hatujajua vizuri.